Johan bung 13. Jesu'n nungzuite khe a sil. Paikan ankuang lui kipat main Jesu'n hiai khovel nusia a Pa kianga pai hun hong tungta chih a thei a, khovela a itte a tawp phain a it hi. Huan nitak an nek laia Diabol in Simon tapa Judas Iskariot lungtang a Jesu zuausana matsak lungsim a koihsak khit nungin, Pa'n a khut ah thil bangkim a peta chih leh Pathian akipan hongpai ahi a, Pathian kianga pai ding ahi chih Jesu'n thei gige in, nitak an um lai a ding a, a puante a suahkhia a, a kinulna puan a la a, a teng hi. Huan kisilna kuang ah tui a sung a, nungzuite a khe a silsak a, a kinulna puante in a nul zel hi. Huchiin Simon Peter kiangah a hong a, Toupa, nang telin ka khe na sil dia hia? a chi hi. Jesu'n a kiangah, Ka thilhih tun ah na thei kei, himahleh tunung chiangin na thei ding, chiin a dawng hi. Peter in a kiangah, Ka khe na sil kei hial ding, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Na khe ka sil kei leh ka kiangah tan na nei kei ding, a chi hi. Simon Peter in a kiangah, Toupa, ka khe kia hilouin, ka khutte leng ka lutang leng aw, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Kisil khinsa khe lou ngal sil a kiphohmoh kei, a pumpi in a siang, nou na siang uh, na vek un zaw ahi kei, a chi hi. A mansak ding pa a thei ngal a, huaiziakin, Na vek un zaw na siang kei uh, a chi hi. Huchiin a khete uh a sil khit a, a puante a lak a, a tut nawnin a kiang uah, Na tung ua ka thilhih na thei uhia? a chi hi. Nou Toupa leh Heutupa na hon chi ua, na chi dik uh, ka hihna mah ahi. Kei Toupa leh na heutu un na khe ka sil leh nouten leng na khe uh na kisilsak chiat ding uh ahi. Na tung ua ka hih bangin nou leng na hih sam ding un hihdan ding hon hilh ka hi, chih taktakin, chih taktakin ka hon hilh ahi. Sikha a pu sangin a thupui zaw kei a, sawla om leng a sawlpa sangin a thupi zaw sam kei hi. Hiai thilte na theih ua na hih uleh mi nuamsa na hi uhi. Na vek ua thu ka gen kei a, ka telte ka thei, himahleh ka tanghou nepa'n ka tungah a khetul a lik ta chih Laisiangthou a hong tun theihna ding ahi. Tuin a hong tun main ka hon hilh ahi. A hong tun hun chiang a kei amah ka hi chih a gintakna ding un, chih taktakin, chih taktakin ka hon hilh ahi. Kuapeuh ka sawl kipahpih, kei hon kipahpih ahi. Kuapeuh kei hon kipahpih, hon sawlpa kipahpih ahi, a chi hi. Jesu'n matsaka a om ding a gen khawl. Jesu'n huai thu a gen khitin a lungsim a mangbang a, Chih taktakin, chih taktakin ka hon hilh ahi. Na lak ua mi khat in kei hon mansak ding, chiin a theisak ta hi. Huan nungzuiten a chih pen a thei kei ua, a ki-entuah chiat uhi. A nungzuite laka khat Jesu'n a itpa dohkan sik ah Jesu ang sungah a kingai in a om a. Simon Peter in huai mi kiangah, Kua pen thu ahia a gen dong dingin a khutvan hi. Jesu awm ngai mahin a awn phei a, a kiangah, Toupa, kua pen ahia? a chi hi. Jesu'n, Tanghou them ka diah a ka piakpa ahi ding, chiin a dawng hi. Huchiin tanghou them a diah zohin Simon tapa Judas Iskariot kiangah a pia hi. Tanghou them a piak nungin a sungah Setan a lut ta hi. Huchiin Jesu'n a kiangah, Na hih ding hih meng in, a chi hi. Dohkana omten bang tuma hiai thu gen hiam chih a thei kei uh. A khenin Judas in dangka ip a kep ziakin Jesu'n ankuangluina ading thil kiphamoh peuh lei in chi hiam, mi gentheite kiangah bang hiam piak ding chi hiam a sa uhi. Huan tanghou them lain a pawt khe pah a, huai tuh zan lai ahi. Thupiak thak. Huaiziakin a pawt nungin Jesu'n a gen a, Tuin Mihing Tapa pahtawiin a om ta a, Pathian leng amah ziakin pahtawiin a om hi. Amah a Pathian pahtawi a, amah a Pathian pahtawi a a om leh, amah leng Pathian mahmahin a pahtawi ding a, a pahtawi pah ding hi. Naute aw, hun tomchik na kiang ua ka om lai ta di hi. Nou na hon zong ding uh, Judate kianga ka paina dingah nou na hong pai thei kei ding uh chih ka gen bangin, tuin huchi mah bangin na kiang uah ka gen ahi. Thupiak thak ka hon pia ahi, ki-it tuah chiat un. Ken nou ka hon it bangin nou leng ki-it tuah un. Na ki-it tuah uleh mi tengtengin ka nungzuite na hi uh chih hiai ah a thei ding uh, a chi hi. Peter kitheihmoh bawlna genkholhna, Peter kitheihmoh bawl ding genkholhna. Simon Peter in a kiangah, Toupa, koi a hoh ding na hia? a chi hi. Jesu'n, Ka hohna dingah nang tuin na hon zui thei kei ding, tunung chiangin zaw na hon zui ding, chiin a dawng hi. Peter in a kiangah, Toupa, bang dingin ahia tua leng ka hon zuih theih louh ding? Nangmah ziakin ka hinna ka koih khe ding, a chi hi. Jesu'n, Keimah ziakin na hinna na koih khe ding maw? Chih taktakin, chih taktakin ka hon hilh ahi, nang thum vei hon kitheihmoh bawl main a khuang kei ding, chiin a dawng hi.